Hi guys, jotono phung kaham, hwnkhe tei ani Somir S Vlog o norok jotono lamsogo. Hwnkhe nokni bagwi haino hai video kwtal kaisa tubui phaikha. O video wngkha khe ani video khe omo hai se guys. Ang tini ani bike ni indicator switch wngkha thepanai ang tini. Hwnkhe tabuk bike mechanic swnamma jaga chwng tabuk thanai. Tabuk bike start rwgwrwnai. Hwnkhe guys, ang finally ang bike mechanic swnamma jaga o sopaikha. Hwnkhe tabuk wngkha switch thepana nai tongo. Hwnkhe guys, switch to thepai paikha, hwnkhe connect sini khaiyako, hwnkhe tabuk connect khainai borok, hwnkhe nainaidi tamo khe borok connect khai, hwnkhe norokno tabuk ang bwskango twlangwi phunuk tongo, norok omo hai kheno kwrwngwi nai tongdi. Hwnkhe norok nugwi mankha na, o jagani line tabuk borok wngkha khulugwi tongo. Je line lagto lagna, dada. Line thepana nango bo. Bo line o jani thepa. Norok o try khaidi, omo hai rogo. Je switch pai niji thepa khe kisa nwng kisa kosto manai ta, niji thepa ma ba. Hwnkhe nwng mechanic o phai thepa khe bo pura easy ta omo hai. Hwnkhe norok nai tongdi bo jaga bo line tei borok nahar thepa naidi hi. Iko o line ni nahar borok. Hwnkhe borok iko line o thepa borok. Ei nai tongdi norok guys, norokno ang phunugwi tongo. Iko line o soro o borok. Ei omo hai khe rwnai borok. Kaisa line o sini borok soro obo. Pore, pore problem korbo na na? Pore problem korbo ni? Na, problem na problem. Acha. Norok nugwi mankha na guys, kaisa jaga switch thepaya borok tei kaisa jaga bo thepao hi. Omo khe tei kaisa jaga line. Hwnkhe tabuk ayang o thepakha kheno kainwi duita duno digino chwngkha. Ekdom pura naithotok khe pura horo hwnkhe naithotok khe nuknai abo. Hwnkhe borok tabuk omo thepagranai bokhorok nut, omo pore khe norokno ang bwskango duita duita chwngmani phunuknai. Hwnkhe norok omo hai kheno ani video nai tongdi. Hwnkhe guys, ani bo complete wng paikha. Hwnkhe norok nugwi mankha na, duno digino chwngwi tongo hi. Bwskang ukolok chwngnai abo. Bwskang ukolok chwngwi tongo. Hwnkhe norok nugwi mankha na, ani bo complete wng paikha. Hwnkhe borokno tabuk rang rwkha kheno. Hwnkhe kheno nogo thang mansinai. Hwnkhe norok ani vlog omo hai kheno choya khe nai tongdi. Guys, finally ang tabuk thangsinai nogo. Hwnkhe dol masa malaikha. Bai kaham no tong? Kaham no. Nini kam rok bumtwi choli tong tabuk? Kam. Engineer line rok. Engineer line. Engineer line haino ma tongo amo. Kaham choli tongo na? Do hwnkhe next time malaisin ta heda. Hwnkhe norok o jekunu fan rok nosto kha khe bono mano. Bai ekdom khainani ekdom expert se ekdom pura swnamnani aswk kwrwng. Hwnkhe thangsin do. Next time malaina heda. Hwnkhe ang tabuk thangsinai guys. Hwnkhe guys, ang finally ang nogo phai sopaikha. Hwnkhe kisa lengma hai bo wngkha. Hwnkhe srapsa rest khaima pore hwnkhe kheno ani bike ang sui rwnai. Hwnkhe tei se harpek ni ta watwi ni season ba harpek rok bai to kisa rwcharo. Hwnkhe o bike no tabuk ang wngkha sunai. Hwnkhe ani video omo hai kheno norok nai tongdi. Hwnkhe chwng tabuk bwskango thanglaianw. Jani jigar ni laga, asmani hai. Jani jigar ni laga, pehne laga, tere ni dil lagi. Aaj ke din, tere ni pehne lagi. Sajna, aaj tere pyar hai. Suraj kehne tum, jani jigar ni laga, asmani hai. Jani jigar ni laga, pehne laga, tere ni dil lagi. Hingke guys, ani mwnai phaisa paikha bo. Oh. Ba sito. Oh, mama tama, biya biya camera, camera click kori. Bono bo, bwsa khaikhe ma pusi bwle, heri ba guys. Boys, ini lagi chike, chike. Ei, copyright claim. Galo to dal de. Ayo, kher kata. Mane ma prank khai, prank khai to khai to masa sema camera to mane. Sema to mane. Camera khai khai kor. Sundar ya, tini hai se April Fool do. Bhai ang. Lekin khali ya, lo na. Ma to mane sai dia, ma to mane camera khai. Lekin ma na. Ada? CC camera kho. Heba nyaman. Buka. Ni to seseng lagi tamo. Tunggu. Bai si tong ni de. Masuk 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 bai tiang sih. Hingke guys, ang bai subaikha, hihi kwchwng khe sui rwkha, hingke bono tabuk ri kwran bai khe bono tabuk hunai, hingke huma pore kheno kwchwng khe pora khai rwnai, hingke naitongdi norok omo hai kheno. Hingke guys, ang tuku musi paikha, hingke ang tabuk mairok chakarnai, mairok chai pai ako bai kisa srapsa thunai, hingke srapsa thuma pore hingke sarigo kisa ang mind fresh khaina bagwi kisa beranai. Hingke friends rok, norok omo hai kheno chwngno hamjakmung ri tongdi, support khaidi, hingke nokni hamjakmung mankhe se chwng teibo bwskango akhuknani, hingke chini Tiprasa rok omo hai khe se mili tongnani, hingke khe friends rok ani video omsuk jora tino paisinai, hingke like tei share khaidi, hingke tei video chaya tongkha khe ang nakar sano norokno, hingke aswk jora tino, tata.